Չինաստան այցի ընթացքին ռազմավարական գործընկերութեան հաստատմամբ կարեւոր հանգրուան մը արձանագրեցինք՝ Միրզոյեան։ Թուրքիան ողջունեց ԵԱՀԿ Մինսկի խումբը լուծարելու որոշումը։ Էրտողան եւ Փեզեշքիան քննարկած են Հայաստանի եւ Ատրպէյճանի միջեւ խաղաղութեան գործընթացքը։ Իրան ողջունեց Հայաստանի եւ Փաքիստանի միջեւ դիւանագիտական յարաբերութիւններու հաստատումը։ Կարմիր Խաչ միջազգային կոմիտէն սեպտեմբեր 3-ին պիտի դադրեցնէ Ատրպէյճանի մէջ իր պատուիրակութեան գործունէութիւնը։ Իրանի, Չինաստանի, Ռուսաստանի արտաքին գործոց նախարարները դատապարտած են Թեհրանի դէմ ՄԱԿ-ի պատժամիջոցները վերականգնելու եւրոպական երկիրներուն փորձը։ Մոսկուան պատրաստ է համագործակցութիւնը ընդլայնելու Պեյճինգի հետ՝ Փութին։ Կազայի մէջ պատերազմին պատճառով Իսրայէլ կը կորսնցնէ միջազգային հեղինակութիւնը՝ Թրամփ։ Վենեզուելլան բախում ունեցած է Ամերիկայի ներխուժման վերջին 100 տարուան ամենամեծ սպառնալիքին՝ Մադուրօ։ Աֆղանիստանի մէջ աւերիչ երկրաշարժին պատճառով զոհերու թիւը 1000-ը անցած է։